Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Atupele Muluzi akukhudzidwa ndi nkhani za Zunneth Sattar. Dzulo pa 9 Novemba mchaka cha 2022, nthambi yothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB inalembera kalata mtsogoleri wakale wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi, yomwe inawapempha iwowa kuti akaonekere lero pa 10 Novemba mchaka cha 2022 kuma office anthambi mu mzinda wa Lilongwe masana nthawi ya 2 koloko. Zuloli zinali mphekesera chabe kunena kuti Atupele Muluzi akuyitaniridwa kukafunsidwa nkhani zokhudza malo omwe anagulitsa, koma malipoti omwe atuluka leroli akuwonetsa kuti malowa anawagulitsa kwa Zunneth Sattar, mkulu wa dziko la UK yemwe akukhudzidwa ndi katangale wamnanu mdziko muno. Malingana ndi chikalata chochoka ku nthambi ya ACB, Atupele Muluzi anachita zimenezi kuchoka mchaka cha 2015 mpaka mchaka cha 2017 pomwe anali nduna ya zamalo pansi pa ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP chomwe chinkasogoleredwa ndi apita muthalika. Kalatayi ikunena maploti omwe Atupele Muluzi anagulitsawa kuti ndi abwaila plot number 13127 ndi 13128. Malingana ndi kafukufuku, maplotiwa ndi omwe Zunneth Sattar amati ndi yawo, ndipo nthambi ya ACB inaletsa aliyense mdziko muno kuwagwiritsa ntchito mwezi wa Disemba mchaka cha 2021. Poyankhula ndi atolankhani dzulo pomwe analandira kalatayi, Atupele Muluzi anatsimikizadi kunena kuti ayitanidwa kuma office anthambi, koma anati sakudziwa chomwe akuwayitanira, ndipo iwo anatinso nkobwino kuwafunsa ogwira ntchito ku nthambi poti ndi omwe akudziwa chomwe akuyitaniridwa. Ndala omwe ndi mneneri wa nthambi anati sangayankhule chilichonse cha nkhani ku gulu la anthu panopa, ndipo amalawi adziwa chilichonse amuluziwa akaonekera ku bwaloli. Mwezi wa Disemba mchaka cha 2021, nthambi ya ACB inaletsa unduna woona za malo kuti usachite chilichonse pamalo omwe akukhudzidwa kuti ndi Zunneth Sattar, ndipo malowa anawapeza mwachinyengo. Kulesako kunachitika potsatira kafukufuku wa nthambi yemwe anaonetsa kuti Zunneth Sattar pamodzi ndi mnyamata wawo Akukhudzidwa omwe amadziwika ndi dzina lakuti Akuyitaniridwa akhala akupereka ziphuphu kwa anthu andale akuluakulu monga nduna ndi aphungu aku nyumba ya malamulo, ndi cholinga chakuti azitha kupeza macontract mu boma mosavuta. Pa 31 Disemba mchaka cha 2021, nduna yakale ya zamalo Akukhudzidwa anamangidwa pamodzi ndi Akuyitaniridwa pa nkhani yokhudza malo yomwe kuti analandira ndalama zokwana 23 million kwacha pamodzi ndi galimoto ya mtundu wa Mercedes Benz kuchoka kwa Zunneth Sattar kudzera mwa Akuyitaniridwa. Pakadali pano mlandu unayima popeza awiriwa anakasuma ku bwalo la milandu la Appeal komwe akudikira chigamulo chawo chomwe akufuna kuti bwalo laling'ono lisawazenga mlandu uliwonse popeza nthambi ya ACB ikugwiritsa ntchito mboni wochoka kunja kwa dziko lino. Amsukwa akufunanso kuti bwalo liwunikenso ngati malamulo a dziko lino akulola nthambi ya ACB kulowa mu mgwirizano ndi boma la dziko lina pogawana umboni popanda chilolezo chochoka kwa mlengezi wa boma pa nkhani za malamulo a Attorney General. Izi zikudza potsatira kuti nthambi ya ACB inalowa mu mgwirizano wofufuza za katangale za Zunneth Sattar ndi nthambi ngati yomweyi ya mdziko la United Kingdom ya National Crimes Agency NCA, komwe amagawana umboni wosiyanasiyana komanso kuchitira limodzi kafukufuku wawo. Ndipo pano naye Atupele Muluzi akuganizidwa kuti
ali nduna anakhudzidwapo pa nkhani ya ziphuphu ndi katangale ndi mkulu uyuyu wotchukayo amene pano nkhani zake zati zayiwalika. a Zunneth Sattar